Los elfos se prepararon rápidamente. Pip, que lideraría el equipo del bosque de los abetos altos, se ató una bufanda roja alrededor del cuello y ajustó su sombrero puntiagudo. «Vamos, equipo, los renos nos necesitan», dijo con entusiasmo, levantando su linterna mágica como si fuera un estandarte. El equipo del río helado, liderado por Tico, se abrigó con capas gruesas y botas de piel para protegerse del frío. Aunque Tico seguía un poco nervioso, estaba decidido a demostrar que podía ser valiente. Yo no los defraudaré», murmuró para sí mismo mientras ajustaba su bufanda.